Norok bwrwi hwnkhe no, ang siya, ang rwngya, ang English maya, ang Hindi maya, ang Bangla maya, abo haiya. Je nwng kok mamo bai phano, nwng samung tangwi thangmano dophani bagwi hwnkha khe, nwng se jotono se kwplai, nwng se asol leader. Abo wngna thangkha khe nwng tamo wngna nangnai? Nwng sak sak confident ma tikhlainai. Nini a confident ma tongnai, courageous ma tongnai, kiriya wngna nangnai. Bwskang yapri senani abo kebo bai ta dagijak di. Nwng se yapri ma senai, yakung karon nini se yakung. Tabuk chwng tamo hwn, bwrwi chwla equal. Thik ache, chwng equal hwnwi sakha. Norok bwrwino aphuru khe taisa sao, norok le chwla phan gwnang, norok le taisa sinai nuknai, norok bwskang nagurdi, chwng ukuluk tongo. Siri sitini simi tongwi phaimani, chini bwrwirok khe chwla nono bwskang nagurdi hwnwi sasa. A chereng chereng ri gwnang bara khe phano kanwi ang se bwskang nagurnai hwnwi norok sao. A din biyang kwmai thangkha. A din biyang kwmai thangkha. Taklai norok nukna. ADC no chongmari o kubui kubui khaiwi tini kwplai wngmani karon saboni bagwi norok ahai bwrwirok 100% taklai ongkhorkha, aboni bagwi se chwng success wngo. Choba khaina hwnkha khe bwrwini asol, bini asol rup, bini asol kwthar, bini asol samung bwtang tangmani bo se ongkhorna nango. Norok nai naidi Manipur, norok nai naidi Nagaland, norok nai naidi Mizoram, norok nai naidi Meghalaya, norok nai naidi Assam rogo. Joto lead khaidi sabo bwrwi bwskang agugo. Bwrwi bwskang agugo, chwlarokno sao, chwng judino chen thangkhe norok phaidi. Chwng jototok chwng chenya sak, chwng bwrwi bwskang agugnai hwnwi sao. Aboni bagwino norokni a ability je tongmano norok kubui kubuino samungo khiklaidi. Kheto mai bor khangkha khe chwla da mai borba, bwrwi se mai boru. Bwrwi mai bormani pore bwthai thaio, sabo bwthaino khol, bwrwirok bwthaino kholo. Aboni bagwi kubui bwrwi norokni leadership wngna hwnkha khe norokno a confident norok build ma khainai. Norok ta kiridi, ang kok sana thangkha, ang kok chaya da sajakno, ang rwngya, abo da sajakno, abo ya. Tamo khe norok swrwngdi, laibumano ta pokdi, culture no ta pokdi. Je dopha laibumani saimaya, laibumano siniya, bini kanmung chumungno bi siniya, bini chamungno bo siniya, bo dophani bagwi leader wngmaya, tai bo dophano lead khaimaya. Aboni bagwi culture se norokno motivation khainai. Thani ang norokno saono, norok sari kanwi, jeans suit kanwi phano, jese phano bwrwi naithok, norok dais o bachai phaidi. Kintu jese phano bwrwi sitra wngthu, bwrwi lekha pora maya phano wngthu, bo bini rignai, traditional rignai, risano kanwi phaiwi, bo confident ma hai khe, a sari kanai, jeans suit kanai bo confident ma wnglak. Tamoni bagwi bini thani a culture, bini thani a chumung, bono confident rwo. Kintu bo aro sari kanwi, bo aro buini kanmung chumui, bono confident rwglak. Bo lasi lasi jaknai. Bo hwnnai, "Uff, ang le tini buini kanmungno kai phaikha, ani dopharok tamo hwnnai." Aboni bagwi bini thani confident kwrwi wngnai. Kintu nwng je dino nwng kanwi phaio nini dress no, yes, I'm a woman, ang Tiprajwk, ang Tiprasa, ang o hani bwrwi hwnwi aphuru norok kukjuknai. Abo se confident. Aboni bagwino bwrwirokno tulana khaijago. Wamilik muya bono khuka hwnkha khe bo bwswk khe naithok. Abono se bwrwino tulana khaijago. Chini bwrwirok haino ya. Chini bwrwirok khe borok kwthar. Aboni bagwino agi bwrwirok chwlano kaijakna hwnkha khe, kiba chwla bwrwino kaijakna hwnkha khe, bo chwla bwrwini nogo thangwi bisingno bisingta ma tono. Kintu bo aphuru bo bini samung bwtang tangmano chaya hwnkha khe bo kiphilwi rohorjago ma kaijak buya. Kok bo ma sabuya. Hwnkhe uansukgo naisidi, chini o bwrwirok bwswk khe chwng kubui, bwswk khe chwng kuchugo tongmani. Tamoni bagwi chwng tini women empowerment chwng nango hwnwi san tong. Buini dopharok sanma hai khe chini dophao tabuk ahai culture kwrwi. Chini dophao to chwng jotono soman, tai chwng bwrwino se bisi borom rwo. Tamoni bagwi le ang aro chikon khai tongnai. Aboni bagwino norok bwskang agukdi. Nokni je confident, nokni je discipline, abono kubui bwskango agugwi nahar thangdi. Debra yagra, yasi yagra ta nahadi, ukluk ta nahadi, bwskang se agukdi. Hwnkhe se norok bwrwi kubui kubuino leader wngwi phai mannai. Tini o conference abono nokno motivate khaina muchungo, tai norok motivate ma khainai. Ang bwrwi, ang chwla bai baksano. Phano thik ase, chwla na hain thani strength kwrwi wng mano. Karon Bhogoban se chwngno hai khe swlamwi rohoro je chwla bwrwi bini strength juda, bwrwini strength juda. Hai phano bokhorokni uansukmani culture no twinai, hano narwknai, dophano kaham hamya phwrwngnai, abono norok bwrwi se chwla ya. Norok bwrwi se. Bwrwini identity tongkha hwnkhe se dophani identity tongo. Bwrwini identity tongkha hwnkhe se ha tongo. Bwrwini identity tongkha hwnkhe se nini kok tongo. Bwrwini identity tongkha se nini hukumu tongo. Abono norok proud wngdi. Tei kaisa chwng chini mane previous ni speaker sakha je Anthony no buino kaisa no sagwi thang paiha. Ang belai khe chajak, belai khe support khaio bono. Mane bwrwi no kaisa no depend khai bwrwi ni dress, bwrwi ni dress mangnwi chwla ni bo tong ble, abo hai ta. Tei kaisa chwng chini mane previous ni speaker sakha je Anthony no buino kaisa no sagwi thang paiha. Ang belai khe chajak, belai khe support khaio bono. Mane bwrwi no kaisa no depend khai bwrwi ni dress, bwrwi ni dress mangnwi chwla ni bo tong ble, abo hai ta. Ta sapai de ano. Saman pai. Ta sapai. Twi siro pai. Pai. Ta sapai de ano. Saman pai. Ta sapai. Twi siro pai. Pai. Chini bwrwi siklarok Agartala tongnairok buini bwsa bai bike kai thango, tabuk corona ni bai ako bai ulna thubui corona ni mo khubba thubui thangkha hwnkhe bwsajwk buphani gana twi lai thang bono kebo sirirya. Bejua kintu bejua. Bike kakhai mwkhango ulna mo mask thukha hwnkhe siri marwkliya tai. Boni bagwino chwng tini jara ma hwnjaknairok, ani bwsa je Agartala porio, Bilonia porio, Kolkata porio, Delhi o porio, Mumbai o porio, onek ani bukhuk songrok kiphilwi phailiya. Phaiphuru khe boroni bole hai kuphur, logi le hai somchamani thaksak. Logi mosa mosa mani ani logi song. Uff. Kokborok bo maliya, kok wanjwi bo maliya, Hindi bo maliya. Omo twi khlaiwi chini jat, buini jato thangwi tini chini je oitijjo, chini je imang tongmano tini borok nosto khe nai tongo. O kok ma sao ang. Onek bwrwi rok ani birudde onek kok saka, miya bo saka, tini bo ang nai naimani 109 ta comments o onek borok saka. Kiriya hai se. Oboni lorai ma khainai bwrwi rok. Obono thansa khe lorai ma khainai. Kebo phano ani bwrwi sikkito rok buini nokno thangwi hamjwk kaimaya wngna nangano. Chini takhukno saka, bwrwi buini borok bai kaijakmani, Thik no ang bo chajak ya, buini borok bai kaijakmani khe chwla bo kaijak ya khe tong khe chao. Chwla khe ble kaijak bai ha. Hingke chini bagwi gap wng tong ble. Nirok chwla khe ble no doctor, engineer buini jati bai kai thangkha. Chini bwrwi khe MA pass kwbangma tongo. Both side sana nango. Both side ni uansukna nango. Chwla khe ble kaijakma phu bwrwi kaijakma khe chwla bui bai thangkhe ba chini bwrwi le sabai kaijakma o kwbangma tongo sikito. MA pass tongo chwla kwrwi. Ta sapai di ano. Saman pai. Ta sapai di. Twi siro pai di. Hai kha. Ta sapai di ano. Saman pai. Ta sapai di. Twi siro pai di. Hai kha. Chini bwrwi sikla rok Agartala tongnai rok buini bwsa bai bike kai thangma tabuk corona ni bai ako bai ulna thubui corona ni mo khubba thubui thangkha hwnkhe. Bwsajwk buphani gana twi lai thangmani kebo sirirya. Bejua kintu bejua. Bike kakhai mwkhango ulna mo mask thukha hwnkhe siri marikliya tai. Boni bagwino chwng tini jara ma hwnjaknai rok, ani bwsa je Agartala porio, Bilonia porio, Kolkata porio, Delhi o porio, Mumbai o porio, onek ani bukhuk songrok kiphilwi phailiya. Phai phuru khe boroni bole hai kuphur, logi le hai somchamani thaksak. Logi mosa mosa mani ani logi song. Uf! Kokborok bo maliya, kok wanjwi bo maliya, Hindi bo maliya. Omo twi khlaiwi chini jat buini jato thangwi tini chini je oitijjo, chini je imang tongmano tini borok nosto khe nai tongo. O kok ma sao ang, onek bwrwi rok ani birudde onek kok saka, miya bo saka, tini bo ang nai naimani 109 ta comments o onek borok saka. Kiriya hai se. Oboni lorai ma khainai bwrwi rok. Obono thansa khe lorai ma khainai. Kebo phano ani bwrwi sikkito rok buini nokno thangwi hamjwk kaimaya wngna nangano.